No, gli ho chiesto. Bravi veramente ai campanari dell'Associazione Culturale della Beata Vergine di San Luca di Bologna. Bravi, bravi veramente.